Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir u ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem la purée-agi-ni s weksum, akken teẓram d lɛid i d-ileḥḥun, ncallah ad tt-id-xedmem i lɛid-agi-ni, d la recette isehlen maḍi maḍi, u yernu mačči d ayen iweɛren. Dagi ṭṭfeɣ-d aksum, dagi ad tgezmem d les petits morceaux, xmut soit le bœuf neɣ l'agneau neɣ ayen i wen-iwejden deg uxxam. Gezmeɣ-t akken twalam d les carrés timecṭuḥin. Dagi ṭṭfeɣ la cocotte, xemmeɣ ciṭuḥ n wudi, ciṭuḥ n zzit i wakken ur ɣ-ittecciḍ ara wudi-nni. Ad neǧǧ la cocotte-nneɣ alamma i teḥma. Syin ad nuɣal ad s-nernu ticcert i weksum-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d tlata tfednan-nni n ticcert. Ad tt-terrapim, akken i tettwalim. Atay dqiqa ad d-yewjed, ur yettaṭṭaf ara afus, yernu yetteffeɣ-d d aẓidan. Dagini, comme épice, dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, akka i twalam, bac ad s-id-ifk le goût. Dagini ad s-rnuɣ paprika, ifelfel azeggaɣ. Voilà, ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ. Ad d-iniɣ taɣenǧawt-nni n lqahwa n paprika. Ad s-rnuɣ nnefs tɣenǧawt lkurkuma, akka i twalam. Ur ttaččareɣ ara taɣenǧawt. Akked lmelḥ, bien sûr, ur ntettu ara lmelḥ. Dagi ad nɛeddi ad nerwi kullec, aksum-nni akked les épices-nni. Ensuite, ad neqlu aksum-agi-nni. Nniɣ-d xmut aksum l'agneau neɣ le bœuf, ayen i wen-id-iwejden. Nniɣ-d surtout lɛid-agi, ncallah, tzemrem ad txedmem s l'agneau. Hatay dagi mi teḥma la cocotte-nni-nneɣ, dagi ad rreɣ aksum-nni ɣer daxel. Hatay akk s les épices-nni. Dagini ad t-neǧǧ ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Au même temps, en attendant, dagi xemmeɣ snat tbeṣlin d timeqqranin. Ḥiwen-wet-as lebṣel. Ad tgezmem akkagini, ki twalam, d arqaq s teɣzi. Hatay. Ad teǧǧemt lebṣel-nni ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Et en même temps, yettak-d aman. Dagi ur s-rniɣ ara akk aman, ǧǧiɣ-t, sneqseɣ-as i lgaz, iqellu s leɛqel, s leɛqel. Dagini ṭṭfeɣ-d cqecṛ lbaṭaṭa, rniɣ-as dagini ki twalam aman, aman ur ttḥawalewt ara, juste ad tɣum kan lbaṭaṭa-nni, ça sert à rien ad teččaremt d aman. Rniɣ-as lmelḥ, akka i twalam. Tzemrem ad s-ternum ifer n rrend ar daxel lbaṭaṭa-nni. Ad teǧǧem lbaṭaṭa-nwen ad teww. Nniɣ-d ur tt-ttaččarewt ara d aman, akken kan tɣum lbaṭaṭa-nni-nwen, yalɛum-as aman. Dagini atay ɣummeɣ-tt, ad tt-neǧǧ ad teww lbaṭaṭa-agi. Dagi mi walaɣ dayen yeqla mliḥ mliḥ lebṣel-nni, dagi ad s-xedmeɣ ciṭuḥ, waḥed lkas neɣ même pas lkas n waman yeḥman. Voilà, ilaq toujours aman imuẓɣlen, xaṭer akken twalam, neǧǧa mliḥ aksum-nni yeqla mliḥ. Hata dagi mi s-rniɣ aman-nni yeḥman, dagi ad ɣelqeɣ la cocotte, ad s-ǧǧeɣ akken i waḥed 10 minutes, 10 dqayeq. Hata dagi uɣaleɣ-d ar la purée-nni-nneɣ, dagini dayen tewwa lbaṭaṭa-nni. Rniɣ-as dagi taɣenǧawt n wudi. Dagini rniɣ-as le fromage frais, akka i twalam. Ad s-txedmem akken i waḥed snat ar tlata tɣenǧawin, le fromage-nni frais, yettak-as-id le goût. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ, juste ciṭiṭuḥ kan ifelfel aberkan, bac ad s-id-ifk le goût i la purée-agi-nni-nneɣ. Ad s-rnuɣ le persil, dagini d lmeɛdnus-nni akiwan iqquren, iẓḍa d amectiṭuḥ, hatay. Dagi tura ṭṭfeɣ abatteur, ad nɛeddi ad nexdem la purée-nneɣ, hatay. Voilà l'astuce ubatteur-agi-ni, franchement, top. C'est mieux akka-agi-ni, ur kent-id-teffeɣ ara la purée-nkent élastique. Dagi ma twalamt txuṣ, ḥmumt-d ayefki. Ilaq ad yili yeḥma, i wakken lbaṭaṭa-nkent ur tettgursul ara. Voilà, xaṭer lbaṭaṭa teḥma, ma ternamt-as ayefki-nni d asemmaḍ, lbaṭaṭa-nkent ad tgursel. Dagini sseḥmaɣ-d ayefki, dagi rniɣ-as ciṭuḥ, ensuite ad waliɣ. Dagi, à fur et à mesure, ad tregwimt, ad twalimt la texture la purée-nkent, ur ilaq ara ad tili leqqaqet mliḥ, ur ilaq ara diɣenni ad tili d taqurant. Hatay dagini, nniɣ-d ad txedmemt akkagi s ubatteur, alamma twalam lbaṭaṭa-nni-nkent dayen tessefsimt-tt irkelli s ubatteur-nni. Ma twalamt, akken i d-nniɣ, txuṣṣ, zuret mliḥ la purée-nkent, rnumt-as ciṭuḥ uyefki. Akka i d-nniɣ, ayefki yeḥman. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-rreɣ ɣer la poche à douille-agini. Hatay. Ad d-ɛemreɣ la purée-nni ar daxel. Et en attendant, ceɛleɣ-as i lfuɣ ad yeḥmu. Ma ur kent-tewjid ara la poche à douille-agini akken i twalam, ṭṭfut kan la purée-nwen, rrut-tt daxel le plateau-nwen ara yuɣalen lfuɣ. Mi nekkini xedmeɣ-t-id akkagi, visuellement, c'est beau, ad twalimt akkenni le gratin-agi-nkent, neɣ amek ara s-nsemmi, yetteffeɣ-d yemleḥ visuellement. Voilà. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ les plateaux-agi-nni individuels, neɣ tzemrem ad txedmem le plateau ameqqran. Hatay dagi ad xedmeɣ, akken twalam, les rosaces, ad t-id-txedmemt, ad tessalayemt d asawen, i wakken les rosaces-nni ad d-ɛliyent d asawen. Ur ttilint ara zeɛma plaṭit. Hatay. Surtout ad tent-txedmem akkagini i les invités, ma tesɛam akka les invités i lɛid-agini, ad tent-txedmem akkagini, franchement, nniɣ-d, visuellement, tteffɣent-d melḥent, et en même temps ẓidit. Ẓidet la purée-agini. Hatay ad d-rnuɣ wayeḍ nniḍen. Neɣ tzemremt ad teṭṭfemt le plateau ameqqran, ad txedmemt akkagini, dɣa akkagi d les rosaces. Nekkini bɣiɣ ad tent-id-xedmeɣ akkagini individuel, kul yiwen akkenni s le plat-ines. Hatay dagi, ensuite ad t-id-tesɛeddimt akkenni au four. Ciṭuḥ kan, juste ad txedmem akkenni ciṭuḥ akkenni ad d-izwiɣ akkenni sufella. Ensuite ad t-id-tekksemt akkenni aksum-nni, la sauce-nni ad tili diɣenni teḥma. Ad t-id-servimt akkagini, nniɣ-d yetteffeɣ-d le plat ay acek-it. Ssarameɣ ad t-id-txedmem i lɛid-agi, ad yi-d-terrem s lexbar. Hatay ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.